Ecome, pronto a n'altro dì de lavoro. E po ancò, porco can, senti come che me sbrusa el stomego. Ga da esare la sopresa co l'aio, pociate crinto de stamatina. Come a far colasion cusì? Bondì, Agnese. Bondì. Magna ovi e caga maionese. Saluti, Menego. Saluti, agente. Va, slandron che no te si altro. Vedo ti che te fè la vita de mi che aso, varda mi qua al lavoro. E chi xe che me l'à fato fare? Pa na sbrancada de stracaganase. Saluti. Saluti, va in mona, va. Ciao, ti. Fabioco, ah, no te si mia da ste parti? No. Beh, Pandoro, da come che te parli, te me pari un peorecion. E da dove viento? No so. Salta su. Ne parlemo in questura. Ah, un altro insemenìo rompicoioni, i cato tuti mi.